Poster. Kudu ada hadiahnya dong kan, Pak? Lah, ada. Oh, Juara pertama dapat TV yang besar. Hadiahnya. Kalau yang juara kedua ketiga kecilan dikit lah TV-nya. Tapi TV juga kan, Pak? TV juga. Heeh. Bagus, Pak, itu. Jadi ya, kasih tahu. Kagak, dia lagi dengerin tau ngerti tuh. Jadi mau gimana, Pak, nanti? Iya, ada hadiahnya. Hadiah TV. Hadiah mesti dibikinin juga. Mengek, mengek. Masih kenal kan Sabeni? Apa? Malu nih. Yang dagang kambing. Wah, Bukan. bukan. Kambing, kambing. Heeh. Berapa biji? 6. Potong atuh, makan, udah kenyang. Motong kambing, Pak. Bukan motong ini tompel aja urusannya Pak Sabeni tukang kambing. Tadinya ini hutan dibangun sama Pak Sabeni orang Pada Betawi. tahun 1796 ini masih keadaan hutan. Sebelumnya itu juga di sini makanya dipanggil Kampung Bengek. Di sini dulu ada satu rumah namanya Pak Ucin. Orangnya? Sekeluarga dia pada punya penyakit napas. Bengek. Bengek. Oh. Gitu. Jagoan dong waktu itu. Jagoan Betawi. Nah. Cuma jagoannya bengek. Siapa? Pak Ucin. Pak Ucin, jagoan kampung sini. Cuman sekeluarga dia bengek. Iya. Kucing. Ngeong, ngeong. Binatang kucing. Pak Ucin, Pak Ucin. Coba bilang. Jagoan orang Betawi. Ayolah, kuat-kuat amat malu apa lu? Ya pelan nih kagak denger nih. Keturunan dia penyakitnya bengek, Pak Ucin. Jadi diketelak kampung bengek. Dulu, dulu. Iya. Dulu. Iya, dulu lagi tahun 1796. Jangan dulu. Eh, dulu kapan? Berarti udah berapa? Udah 200. 200. Ini 200. 200. 200 kepek gua mau bilang. Tahun. Kita nggak ngalamin itu. Lah kagak, lu juga kagak. Kagak. Lah nenek kita belum ngalamin, Le. Udah jadi pisang jadi itu. Nah, makanya kita adakan kontes mirip bintang. Jadi sekampung Bengek ini seluruh warga harus dikasih tahu. Saya usul Pak Lurah boleh, Pak Lurah? Ah. Apakah warga di luar RT Kelurahan Kampung Bengek boleh ikut? Sebelumnya Kang, jadi Kampung Bengek hutan. Saya mau usul nih warga kita banyak yang usul minta ikut. Oh, Ucin Bengek. Nah, tuh Nah, jadi Kampung Bengek. balik lagi. Gimana bisa Pak kalau begitu? Usul dari Mali. Iya, memang nggak bisa kalau luar orang Kampung Bengek kan ini ulang tahunnya ulang tahun Kampung Bengek. Jadi luar daripada itu nggak bisa, makanya warga diperintahkan bikin poster. Pokoknya bikin yang kira-kira mirip bintang. Umumin di jalan-jalan bikin poster yang besar. Sekampung Bengek ini diadakan Nanti medik, kalau soal adakan suster-suster pasti dibilangnya di gini aja nih. Suster-suster yang buat ini Poster, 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 poster. Kudu ada hadiahnya dong kan, Pak? Lah, ada. Oh, Juara pertama dapat TV yang besar. Hadiahnya. Kalau yang juara kedua ketiga kecilan dikit lah TV-nya. Tapi TV juga kan, Pak? TV juga. Heeh. Bagus, Pak, itu. Jadi ya, kasih tahu. Kagak, dia lagi dengerin tau ngerti tuh. Jadi mau gimana, Pak, nanti? Iya, ada hadiahnya. Hadiah TV. Hadiah mesti dibikinin juga dong. Iya, ada kan? Ada. TV. Diadain nggak, Pak? Ada. Hadiahnya? Heeh. TV. Kira-kira? Ada. TV. TV TV. Tukang TV. Hadiahnya apa, Pak? TV. TV berwarna yang besar pertama itu, yang juara pertamanya. Banyak radial. Mobil radial mah. TV ada banyak. Motor. Bilangin. TV. Nah, TV. TV Oh, nih. kalau dia berhubung dia kabelnya nyampur sama ini dia Ya, tahu. bisa. TV berwarna. Dari tadi nggak mau nge-TV kata juga. Iya, iya. Jadi kalau begitu saya harus membiayain warga, Pak. Mari segera menginstruksikan kepada warga semua. Kampung Bengek akan diadakan kontes mirip bintang. Tiga nih. Hei, Bura! Hei! Wah, payah nih. Ini dari mana nih teman-teman yang jalan sini? Lu kemana aja nggak lewat rumah gue? Orang kata sekarang ke keliling dulu dong, lain kampung. Marah nih, marah nih. Marah sih kagak. Enak ah, marah apa sih? Perasaan kita nggak punya utang sama dia kan, kok dia nggak liwat-liwat. Lu takut gua nggak bayar? Oh bayar. Kalau juragan Gua jangan sayuran itu nggak lah, sama lo nyerok gua beli. Mau jadiin apa sih? Kalau nyari rejeki Bang Kuro, jangan suka cegukan jadi orang. Kan kita sering bebanyolan, sering apa, jangan suka marah Bang Kuro. Ini tumben-tumbenan nih, mau pesen ini barangkali nih. Ini apa nih lo bawa nih? Ah ini, tuh. Barangkali mau nyanyi. Lu sih lah nggak lagi lain yang lu bawa makanan marmut semuanya. Iya. Ini yang bervitamin, Pak Ji. Vitamin, jangan daun singkong lagi, Rasanya kan dia ini belanjanya bukan di induk nih. Bukan. Belanjanya mangkat maghrib, dia berangkat ke kebun, punya dagangan jadinya ya. Nyolong. Tuh, mana nih? Emang Manis. bukan yang sekarang orang Selamat pagi. Apa kabar? Kabar. Ini tumben-tumbenan ini. Pak Hansip. Ini Ini salaman. Salaman sama gua sih. Kalau boleh saya ngomong, rumah udah pindah sekarang. Bukan pindah, ini nungguin si Kuro sayuran nggak liwat-liwat. Nggak taunya mangkalnya di sini. Apa takut diutangin, apa takut nggak dibayar? Saya lagi bersihin dulu nih, betul ada empang. Saya bersih-bersihin supaya seger gitu. Kan kelihatannya enak kalau seger. Kan biasanya lewat rumah. Kagak sekarang udah berapa hari. Pantes saya panggil-panggil, kagak ada yang nyaut. Ya orang keluar dua-duanya. Saya kalau mau pamit orang habis itu. Ini ngomong-ngomong kalau Pak Hansip kalau duduk belum hari, diri belum hari boleh nggak Pak Hansip? Emang ada apa? Bukan apa Pak Hansip kalau duduk diri di situ nggak kelihatan. Hijaunya sama. Lah nanti orang salah lihat, salah kali ini yang hijau Pak Hansip lah pokoknya lagi ditawar. Ini ada urusan apa di kampung atau ada kecelakaan apa atau apa kok pagi-pagi RT sama Hansip udah muter. Ini kayaknya kalau saya ngomong kan kurang pantas. Kurang pantas. Karena ada atasan saya. Betul. Kayaknya dengan Pak RT aja langsung ke Pak RT. Tapi soal yuran udah beres kan? Wah itu udah. Saya percaya penuh sama Pak Amir. Nggak pernah tat. Kalau gitu Pak RT aja langsung Pak RT. Saya kan kurang pantas. Ya, makan aja. Udah ngomong langsung itu. Kenapa lo? Mau hajatan? Pak Amir. Waduh, bakal lama bakal ini ya. Ada ini, ada apa namanya? Ini begini Pak Amir. Saya tuh ada amanat dari Pak Lurah. Ya kan? Undangan belum dapat ya? Sumbangan lagi nih, sumbangan Bukan. Udah, apa perlu keliaan? Bukan, dengar dulu. Jadi begini, kontes hari ulang tahun Kelurahan Kampung Bengek yang ke-200. Berapa? Yang ke-200 tahun. Tuh, maksudnya seluruh warga ini diundang. Undang makan. Ya di samping undang makan. Jadi gua nggak jadi belanja meloro. Nggak usah. Saya udah siapin semua. Pak Lurah tuh dari saya nih pesennya nih. Pasti dari rumah saya nih. Ada bel tuh. Itu. Ada. Waduh, hebat banget Pak RT sekarang pakai. Ini pelurahnya. Punya Pak Lurah. Punya Pak Lurah. Siapa? Lurah Bengek emang hebat juga. Iya, Lurah. Saya ada di sini lagi ngobrol Pak Amir. Sombong. Iya. Ini Pak Amir. Kenal itu. Siapa tuh Nirin? Nirin. Ini Kuro. Iya, saya Kuro. Ini Mali, ini Mali. Coba gue mau ngomong Lurah. Gue mau ngomong Lurah. Iya. Yang gampang, Pak. Ada. Tenang aja. Sombong orang RT. Sombong sekarang. Enggak, masalahnya dia kita anggap orang penting juga. Iya. Jadi kalau telepon di jalan kan kagak mungkin. Iya. Jadi ongkongnya emang gila ongkong dia mah. Jadi ini ngomong boleh saya lanjutin? Boleh. Boleh. Jadi kapan Pak Hansip? Saya yang bicara tadi. Hari ulang tahun Kelurahan Kampung Bengek yang ke-200 dimohon seluruh warga hadir. Ini yang saya anggap di sini katakanlah kalau anak Betawi Basono dedengkotnya paling kaya kan Pak Amir. Bunyi lagi aja tarik lagi mau dimatiin sih. Pak Lurah nungguin kali nih. Iya, beres. Gua nyampe. Iya duluan aja. Emang suka bercanda Pak Amir. Bercanda emang lah. Makanya gua muda aja kalau dekat dia dah. Pak RT. Emang kalau orang penting gue beliin, jangan takut gue beliin. Kan beliin saya gitu kan tuh. Gue beliin. Itu emang itu. Ini ngomong-ngomong, ini saya mohon dengan segala hormat kehadiran Pak Amir di kelurahan tepat pada waktunya. Cepet dong ya, jangan berbunyi lagi, apaan? Itu yang ulang tahun Kelurahan Kampung Bengek itu yang 200 tahun. Iya, ngapain? Gue suruh makan doang. Kontes. Ada kontes. Iya lagi. Kontes. Hah? Ada kontes mirip bintang. Mirip bintang? Mirip bintang. Bintang apa? Ya pokoknya bintang dari segala, bintang film, bintang dangdut, bintang apa aja. Yang namanya bintang, silakan. Oh. Nah, kalau gue bukan bintang? Ya, carinya kira-kira mirip Pak Amir. Pokoknya dandanan, pokoknya mau bagaimana aja. Bebas, boleh. Wah, boleh tuh kan nih. Hadiahnya TV 29 in. Kalau saya Dikasih malu lah. Dari Priti ya. Berapa in? 29. 29, tanggung amat kurang satu, 30 aja. 29,5. Hah? Lah, kagak ada yang TV setengah begitu.